Na you guys believe me. Una see this boy, this boy don kill me o. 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 Wetin dey do? Eh? Na the kind work you dey do for here? Wait. Hey, hey, stop now. Why you? Jesus! Na my girlfriend be this now. Hello guys, it's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with, I don't know, sha, you would like to hear from them. This young man here invited this our auntie over, and she now, she's still surprised why we are recording this whole thing. But don't worry, ma, you get to understand what's going on here. You get? So please, bros, na you tell me this whole thing before. Huh? So I beg, just explain everything so that she now she go understand. See, your nephew that's staying with me, most times he carries different girls to the house. Like every day. And most times I dey tell am, guy, like you dey school, your auntie send you come school to come read. No be different different woman you go dey carry come. But the boy no dey listen to me. And I've told you this thing before. I've told you before. And anytime I tell you, you're like, it's a lie, it's a lie, it's a lie, it's a lie. And it's making it seem as if I'm the bad person here. So I called you here so that I can prove it to you that your brother every day is bringing women to the house, and I'm not comfortable because you have been spending money for this boy, and he's not even going to classes at all. He's not going to classes at all, and you don't believe me, and I've been telling you over the phone. You don't believe me. So I brought you here so that I can prove it to you, because I know that currently now he's in the house with the girl. And I told you this same thing before I called you. You were saying that it's a lie, it's a lie, it's a lie. That's why I even brought camera, so that in case of anything, it won't be like I'm the one lying. I know that camera have actually caught everything. It wouldn't be like I'm the one lying. See, this thing wey you dey talk, this thing wey you dey talk, e no fit be true. E no fit be true. Because that boy na pikin wey me I raise, na pikin wey me I know very well. E no go fit do that kind thing, eh. E no go fit do. And you sef, I no think say be better person. Because why you go come carry camera come to come, I no know wetin you carry this camera come to do for here. I no know. But my that, see, no, eh. Ma, I don't hate your nephew in any way. Everything I'm doing is for his own benefits. I don't like the way he's living. That's why I'm doing all of this. And last last night, if something happen now, na me you go still hold. Why? Because I'm his roommate. You will be like, why didn't I tell you that all of this, something like this is going on, and I didn't inform you? I'll be the bad person. Now I'm opening up. I'm telling you, ma, that your nephew is not going to classes. And most times I do advise him that, guy, go to classes now. He will be like, no way, no way, no way. You call girls that come over, I'm in the house. Guy, you're not going to classes today. He said no. Every day he's changing different girls. Every day he's changing different girls from his department. So you go to engineering department, to agricultural. Every day he changes girls. If you don't believe me, I have evidence, because I know now. Because before I even called you, I overheard him talking to someone in the phone that he's carrying a girl to the house. Is it that serious? It's that serious. That's why I even called you, so that it won't be like I'm lying, because I even have evidence. Because right now, as we are speaking, he's with a girl in my house. Hey. And you are the one accommodating him. I'm the one accommodating him. Madam, na for your own good o. You say you dey send this boy school fees, na you dey take care of the boy. But now the roommates dey tell you say this boy no dey go class, e no dey attend classes. Me, I no understand wetin una dey do for here o. I no even understand wetin una dey talk. But since una don call me come dey do all these things, and I trust the boy very well. I know say he know where he come from. He know the kind suffer wey we dey suffer. That boy no fit do that kind thing. I teach am say even dey wan follow woman, na one he go carry. No be say he say every day different different person, this one, that one, that one. So since una don talk like this, no problem. Make we go. Ma, no problem, no problem. You will see the evidence, and that's the reason why I came with cameras with me, so that in case of anything, because it's her nephew, last last she can end up supporting him. Okay. That's why I came with camera. Relax, please. Madam, I wan ask you. The first time when this guy tell you say your nephew dey follow different girls, you call am, ask am. Did you talk to him? No, e no be like say I no ask am o. I ask am na, but him tell me say he no dey do that kind thing na. And me, I trust the boy. I trust am. So as him say he no dey do that kind thing, me, I just feel say maybe as him dey stay with this one for house na, him dey inconvenience am. Na him make sometimes him fit dey talk like that. So I just tell am say make him dey behave well, make him no do wetin wey be say go bring problem between them. But this one wey this thing don come up again, I don't know. I no know wetin I wan talk again o. Like your nephew in question is inconveniencing me. That's why I'm acting like this. So okay, you talk of evidence, evidence since for here, eh? So if you just tell her the evidence wey you talk about, because normally now, person dey with woman, by now if I don leave the woman now, so which evidence you dey talk again say you get already? Yes, that's the funny part. I actually did a charm for both of them that actually make them stick together. Like they can't stop until I reverse that charm. So as we are talking to you now, yeah, like on my phone now, I have about 10 missed calls. He's been calling me about 10 missed calls now, and I didn't pick. Why? Because I want his auntie here to actually go there and see for herself, so that it won't be like I'm the bad person. So that it won't be like I'm the bad person. Let the auntie go and see what her nephew. Wetin this boy dey talk for you? Wetin this boy dey talk for you? Wait, he say you charm. He use charm. Yes, so I used charm to hold both of them together. That kind thing. So they can't stop till I reverse that charm. This boy na bad boy o, mo na see o. I'm a bad person. You say you charm. I'm just trying to help you. I'm a bad person. You charm. Wanna see something o. Why you sef go come use charm go stem? No, because I want her to see for herself. Because if I don't do it like that, everything will be as if I'm lying. So what do you want? You want the boy to leave your house? Na wetin you want? I don't want the boy to leave my house. Then why you come use charm gum their two together now? I want the auntie here to see what her nephew is doing. You for no go this far now, eh? Oh, let the boy be squandering her money. The boy is not going to classes. Every day he's carrying. If I don't love him, I will just leave him. Let him live his life. Wetin una wan make I do now? Wetin I go do? At least you for consider the girl. Okay, now person pikin na don go gum with her nephew now. Eh? Now you wan punish the guy so that the auntie go see wetin her nephew dey do, but you no consider the girl. The girl. Eh? Anyways, so you wait, if we reach the house now, eh, you feel say we go see them? They are there. You feel say that your charm, that your charm go work? It's holding them. They are there. As we are speaking now, they are there. So ma, please, let's just go. Let's go and see if it's true, because me, I no fit believe that kind thing. I no dey believe. Or do you believe? No, I no. Wetin I wan talk? I no believe o. Why I go believe that kind thing? No na. Let's go now. Let's go and see. Say na charm. How you go use charm now? I no know wetin happen for here o. Ma na see me o. Ma no follow for anything o. I no know wetin this boy dey talk for here o. Oya, calm down. Make we just see whether wetin dey talk na true. See, make you no carry us waka this kind waka there, na rubbish. I'm serious. I'm very serious. Everything I'm saying, I'm very, very serious. Okay, mo dey go. Lead the way. Mo enter the car. Let's go. They are inside. Just watch. Are you sure? I'm sure, very, very sure. Mo go see na, mo go see. I told you. I told you. Oh, I told you. Now you see what your nephew is doing, abi? You see, now you guys believe me now. Now you guys believe me. Una see this boy, this boy don kill me o. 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 Wetin dey do? Eh? Na the kind work you dey do for here. Wait, na the kind work you dey do for here. Look at what your nephew is doing in school. Hey, una see something now. I don finish. Look at what your nephew is doing in school. But wetin you do me now? Wetin dey sup now? Eh? This thing, yes, I'm the one who did this thing to you. What is wrong with you now? So that your auntie will know what you are doing in school. So that your auntie will know what you are doing in school. Please help us. Eh? Wait. Wetin she do? Wait, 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 so, wait, wait. That voice. Wait, wait. Wetin happen to the voice? Guy, wait. What is your problem now? Wait, what is happening here? What's your problem? Hey, hey, stop now. Why you? Jesus! Na my girlfriend be this now. Na my girl be this. Ah. Please help us. So you're sleeping with my girlfriend, abi? Please help us. Na your girlfriend this thing. Dem go dey like this. Oga. Dem go dey like this. See, if I remove una for this thing, then make I call. Abeg. Make I call. Abeg, bro, wetin dey sup now? If I remove you for this thing, make I call. Bro, na you do me this kind thing, bro. Why you dey do like this? You go dey there. Eh? Make I call. Madam, wait. Madam, wait. Madam, wetin you wan do? Make e comot dem na. Make e comot dem na. You know say na charm na him dey use hold am. Na charm o, they don do the charm, he go know na. Make him comot dem. Bro, I no dey move am eh. Bro, na you do me like this na, bro. Mona, abeg na. I say me I no dey move am. Lie lie. I go kneel down for you. Abeg na. Madam, wait. See, bro. Mona, help me. Abeg, we reason, abeg, abeg. Help me. So una go dey like that. Abeg. Na sister, two of them. Why you do me this kind thing? So una go dey like that. Why this boy go do this kind thing? This boy don dey tell me since, I no gree believe. Okay, now you don see am by yourself. Na my baby na e dey. Ah, God. But now you don believe am, abi? Why you go follow your friend? Why you follow your friend girlfriend na? Wetin this boy? Wetin I wan talk na? All the money, everything. You dey see wetin your nephew dey do, abi? Bro, come, You dey see wetin your nephew dey do? Bro, come do this thing more align. You dey see wetin your nephew dey do, abi? Chai. But you too, person accommodate you for house. You dey sleep with him girlfriend. See person wey I dey take like brother. See wetin he dey do to me. Hey! You come tell me say make I remove this charm. If I remove this charm, make I quarrel. Bro, come do this thing more align. No, you talk like go dey there. No tell me that thing. Please, bro. Please, all the money, all the money. This boy no dey go school, no dey read book. You no dey go school o. Class you no dey go. School you no dey go. Oya go class na. I go go. I go go. But every day dey change girls. My heart dey beat. My body dey shake. E dey shake. Oya, sit down. Sit down. Make you no come faint for here o. All my money. This boy go kill me. And na you dey train am o. Only you. Na you dey train am o. Na me o. Na me. Na me. See wetin don cause na. I say make my aunty dey cry. Why you dey do like this na? Abeg, come finish for here, go align na. Why? You are very, very stupid. You don't have sense. You don't have sense. You are very stupid. You don't have sense. Hey. Sense buffer. As you dey make her cry like this, dey enjoy am. Why you dey do like this now? Go come film more align now. I never see this kind thing too. I never see this kind thing o. I never see. I no know say this kind thing dey exist. This kind thing dey happen. You no get wetin I no dey do. You no get wetin I no, I dey do everything so that this boy make e go school so that my sister go happy for grave wey e dey. Cynthia say no dey sleep with my roommate for my back. Abi Cynthia. Na my roommate na you see the way they sleep with. We no fit pay everything. Na small small we dey pay dey come. Na I take beg this boy say make he help me, make he help me so that I go keep this boy for house. Make he help me. Even when he call me the other time, I come tell am say, maybe sometimes human being, person dey tire for person. Say maybe him go don dey tire. I come dey even tell this one say try o, so that him go fit accommodate you o. No dey inconvenience person o. I dey tell am, I advise am. I no take am say na anything serious. Him dey tell me say him dey go school, him dey this, him dey read. I no know say na the kind thing wey the boy dey do for here o. Chai. Hey, this boy get bad mind. How you go do him friend this kind thing? Wetin we go do? As I dey talk all this thing, I no know whether he need dey hear the thing wey I dey talk. I say suffer. Na so dey suffer o. Hey, this boy now come dey put am for house. He dey look am dey do. So I no know say this boy dey do this kind thing for here now. Wetin I wan come talk? Wetin I go do? Aunty, abeg, please, just, I no know wetin I go talk. I no know. Na which devil? Devil. I no know. See this boy, I don dey tell am say make he go class o. Bro, stop now. Bro, why you dey worsen the matter? Come on, leave that your talk, abeg. Na today na I tell you make you go class. Say na devil. Na devil be that. Guy, calm down, calm down, calm down, calm down. Calm down. Hey. Why you do me like this now? Why you dey carry woman? You no know say na devil. Okay, you now. Your mouth still dey sharp. You wey dey accommodate for house, make you for fit go school. Your aunty dey try her best to take care of you, to send you money, so that you go, no be say you be her pikin sef, no be say you be her direct pikin, but she dey try for you. You dey here now, you no dey go class. Wetin dey carry the money dem dey do, the school fees? Carry am dey follow woman. Please, dey carry the money dey follow different girls. You don do na, bro. Come free me align. Why you dey do me like that? Why you dey do like this na, bro? Come free me na. Why you dey do me like this? Na you dey do me like this o. Carry the money dey follow woman. The 10,000 wey you dey send am every week, you go comot like 8,000 dey carry dey give him girlfriend. Go still call you the other week, dey say make, say week never finish, he go call you say make you send am money again. Na so. He say he dey buy book, dem dey buy book. Lecturer no dey gree, dem dey buy book. Na so I dey send come o. Na so. That book wey he tell you say na 12,000, that book no even reach 12,000 o. You see am o. 6,000 naira book na he tell na 12,000. Na so I dey run market, na so I dey run for market dey do o. Na so I dey do o. Man, see me o. Man, see me. Man, wetin you dey do to this aunty now? Is it good? I wan ask you, eh? No be wetin dem dey vex me sef, na my girl matter na dey vex me like this. Please now, discuss this thing later. I wan ask you, eh, guy, this guy dey contribute anything for the house? They dey send you this kind money, you, okay, you no go the school. Now, you dey contribute to anything? You dey contribute. This boy no dey contribute anything, eh. Na be the thing wey dey vex me. Eh? If dem send am money like this, na him girls na dey carry the money dey give. Oya, bring money, make we cook. I no get money. Bring money, make we do something for house, I no get money. The only thing wey he dey do na just money for, like, to fetch water for himself. Only himself na him dey spend money for. Oya, bring something, make two of us do together. More na dem dey manage. I dey send am, I dey tell am make he give me more, na manage. Like this. Him mother go send, him go carry like 6,000 naira in just one night. Chai. Why you dey talk like that? Na wow. Women, see, guy, abeg. Anyway, yeah, now, shebi you don show the aunty wetin you wan show her. Abeg. Abeg. You don show the aunty wetin you wan show her. You go do the thing. So what about my girlfriend wey you sleep with? What about my girlfriend wey you sleep with? Chai. Girl wey go come follow your friend sef no be better girl na. You sef, my pikin, think am na. Na make two of them go dey like that. Abeg. As you no be better girl, you no be better boy, dem go dey like that. Abeg. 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 Make una beg am for me o. Make una beg am. Sorry o, my pikin. Guy, abeg. Sorry, yeah. You say you do this thing abeg. So that the aunty go see am. Abeg. Now the aunty don see am now. Eh? Abeg. Please. See, anything wey make me remove this thing, eh, this boy no go fit stay for this house with me again, abeg. Aunty, na because of say I dey respect you, na make I wan even reason to even remove this thing like this. But as I remove am like this, I no wan see this boy for my house again. In short, make he just carry him bag go wherever he come from. I no wan see am for my life. No problem. Him go go. Him go go. No problem. No problem. Make him just go. I no wan see am for my life. My hand don comot for him school matter. I no dey do again o. Pikin wey I dey do everything, say he no dey go school. I no dey do again. Make he follow me. I no go fit pursue am na. I go carry am, he go follow me go house. Abeg, I go carry am go house. I no dey do again. No, all my money don waste. All my money don waste. Make he follow me go house. He go go dey for house. Abeg, abeg. He go comot for here. Wetin you wan dey here dey do? This kind person fit kill you na. Make we dey go. No, no, no. Bros, abeg, yeah. The person wey do am for you, just call the person now. Make dem come. The thing don, e don work. Now the aunty don see am. The kind nephew wey she get. Eh? Make dem redo this thing. Make him dey okay. No problem. I'll call the person. I'll call the person. Thank you.